kulipa. Kufile ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Si mimi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Ai wewe, acha kunienjoy wewe. Mimi niko jua kali. Usipolipa unachapa mafines kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. Ah, I'll get somebody else to do it for me. Last year I filed babe. Kwanza mapema. I filed it on June 29. Lakini ukulipa ndio maana uchapa mafaini. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Hata ni rahisi. Round hii make sure umefile returns na ya maana zaidi umelipa. Jijue halafu jibeta. Mogeso bene mwancho morigereria na rituko buna eriga gose rituko ring'encho buna rero chitariki buna echiga emiaka ebere yaerire nigo riarenge rituko riogokumia ime yense ya Kenya chingaki abasae banyarete gosokia ase obonge nabo igo goika goika amagacho ari ye ebunge enene ime ya omochie o Nairobi nabo igo bagakora okorobekana kwa ogokumia ase chinsemo ao ime yense ya Kenya. That when we take over next year, God willing, we shall formalize this day to be a proper public holiday, complete with the points that the Gen Zs have actually highlighted in the 6-point agenda. So our only objective today is to go and lay the wreath in the company of the victims, the relatives of victims, and we hope that it will go on as peacefully as it looks. Everybody needs to know those malicious people who may have arranged for goons to be in the CBD. We are not in the CBD. Any goon in the CBD belongs to the authorities, not to us. As I came from home, they've barricaded everywhere. I had to open my window at the Aga Khan to tell the police I need them to remove the stones for me to pass. I'm coming to Serena. I was not hiding. Again, they removed the stones at another barrier near the museum. And I told them we are peaceful. I'm coming to Serena. So there are such barriers. There is so much police presence. It is inconceivable that there can be any looting or any damage to property or any attack when there is so much police presence. So we are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security as we go to lay the wreaths. We are Kenyans, we are taxpayers. We are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. And we assert our right to do those things because it's written in the Constitution. May I thank police for making the day so successful. When you barricade roads, you are enforcing the public holiday. So heko kwenu, lakini pia mweke usalama. Mwancho morigire na ase okorobekana oko ensemo ya baibori baria serikali ase babori buna richiko ribe rikobwatiwa nabo igo bakenya bagenderera kwegwa oborendi buna wakana nkoyo okoranya arikoirania amagima ya bancho basirire. Sinta Nyango, mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria, lakini ni yeye aliwawa, na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya, niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Naitwa Caroline Mutisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government, above all accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu. Mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiko, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu hii serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua kitu hata pale amelala atakumbuka. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu, sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa nisaidia. Tunaomba serikali justice. Majina naitwa Julian Munyao, mamake Rex Kajike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema, compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Majina naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu ali sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu? Mwancho morigerera na ase yaye munachibi na omonene omokoro musike David Kenani Maraga na bwigo ensemo yaye omorai bwa ekiama gia DAP Kenya musike Eugene Wamalwa nigo bono banyarire koragia serikali ebiara na goteba buna ogwakanoa kwa magima ya abakenya tigoisaini obogima bwa kera omokenya ase batebire egetambokero ege kenene kia richiko kenyare koimokiwa ase bari babere bakobwateranigwa ase ogoita gose okoirera amagima ya abakenya gosira. If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the, I mean the families who are coming. Anybody armed, let the nation know and the whole world know. If there are any armed groups, those are not the victims. Yokorobekana uko kware gokorekana rituko ria rero nigo mechie menge buna bono korwa chinsemo chiria chia burabu meye county ya Nyamira obotoereru bwabere bokwenekiwa nabo igo abamenyi na abonchoreria bagendete na magima abo akera rituko. Wanchumurigire oyo ori omonyakerogo bwa ekiama gia Jubilee omosike Vincent Kemosi oyo naende orenge gose ore omobunge omokoro bwa ebunge ria West Mugirango ime ye county ya Nyamira nigo bono anyare kworo Twaminto maandamano ande taiyo nabangete n'Abakenya bono iga ase baikire muntu onde taiyo oraba banga maandamano Abakenya baamwire. And this is a fact. If Mheshimiwa Kemosi had done anything wrong, do you think they could have released him? No. Today he would be in court. Today he would be facing charges. But why? Because today there is some intended maandamano and all that, that they think that maybe he may, and this is an imagination, that he might be able to mobilize people or do such a thing. But even in arresting him, and putting him in custody with no pre, with no exact charges or any wrong that he has done. The people knew. The people went to the station. The people were there overnight. They were saying, please release Mheshimiwa or tell us what wrong he has done. Maandamano tukiamua kupanga, nani atasimama? Hata sasa naona maaskari wanasimama wanaendelea kuzunguka hapa town. Hakuna maandamano saa hii. Wacha awache hiyo siasa ya kusema chairman wetu wa Jubilee akamatwe na atatoka kwa sababu anajua ati party yetu ya Jubilee. Hiyo ndio visingizio wanamwekea, wanataka kukamata yeye akue mwoga. Aka korwa bubere 24 genderera gotwara oborigereria obuya kobua mono ase omoroberi orase ase embeo moroberi o Vibes on Vibes inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Vane korwa ase ebimanyererio twara mogasomia. Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Ati file and pay.